Neli channel monetize lo, ning arongpik anlo, nanglitum akanghon mate nanglitum a-support pensi neli channel monetize anlo. Neli kechepaduk ning karong alam arjan pini. Nanglitum akacheto, nanglitum akerap, nanglitum akanghon pensi pini neli channel monetize lo. Neli channel monetize lo. Nanglitum akanghon, nanglitum nangkacheto, nangkacherapdun ajoine lo. Neli chepaduk chot ke thangta kali, nanglitum jongsi nanghondunde, nangjinsodunde, nangcherap nangchetodunde pulo tangte. Lasi kadokave aphanta ning kangsam chodun-e pen akardom pajirlo. Kardom. Pini lam arjan lake nanglitum aphan nangpanong seng kevan pilo. Komane abangphu, komane abangphi aning kehang, YouTuber kachemandun kangtung mate YouTube along pen tangka kachepalongdun kangtung, alanglitum sitame komane abangphu abangphi atum sitame YouTube along video cho-upload dun kangtung, neli son thakthak. Lapuson atum aphan ko-an kachepaduk, ningkan isi tong kenang ma, mate ningkan hini tong kenang ma, chiklo jon jonni ko-an pensi monetize ma, pini kecheng pen angton neli channel alamthe nangthan pon-etpo. Komantu aningkan si neli kangpu ma, lapen ko-an achiklo, ko-an aningkan pensi neli channel ke monetize an ma, lasi chengche aphrang kadokave aphan sitame kardom. Neli lam arjan kelang abangphu abangphi atum do-an aphan sitame neli men Sangpi Mirlin Tokbipi, neli Dokmoka asor. Lasi non kecheng pen kejut than-ikpo. Neli YouTube kangpudun athe ke lapu henlo. Neli pinan sopo dolo, pinan sopo dodet pen lapu nelitum osomar ave angko abangke neli abang hithi ajo kulat heihui along dodunlo, lapen lo than abangphi ta chemanlo, private school along neli lo ta thandunlo, sitame oso chopathedet pen mate oso longdet pen aphi abangke oso kelong ta neli normal kali, cesarean pinak amat akardik asai hai ta klemdun un-e, kaprek kaprek asai keklemdunji aphan ta chere nangju. Amat neli kechoklemdunji avarsai jutkoklo, thekthedetlo. Hem asai la karjang lahai anvetlo, lapen neli so aphan chebai la anvetlo. Anke neli hem asor aphansi chotonloklo, hem isi ta. Hem arleng dopik kecho abang lapen ilitum khoros pati thepik hem achobo chelong, amat ke neli hem asor inutvet aphansi cholangding amat chijinso duklo. Neli mathalo kopi asai keklem pensi neli ta, neli hem asor aphan asap bak keparpandunlok, kebatdunlok thekji ma pu matha mathalo. Kopisi neli klempo ma pu amat non lom akai, non lom arni ke social media chihungpik, social media lang abang dopik, lasi neli lam arjan selamdun, video saihui neli selamdun, upload dun pulote both Facebook along ta, YouTube along ta lang abang doji mene pu ning thelo, lapen neli la klem chipiduk te ma arnisi ke vangji mene pu nening chepathelo, lapen ne nahok pen no ajat pen no neli tangka abang palongdun vek nangji, earning dun vek nangji, income dun vek nangji, neli hem asor aphan neli ta cherapdun long vek nangji, inutvet ke-un-e pu kachijinso ajoine. Lapen neli kampi lake klem krum krum unji kalilo, apot neli klem nangpo ajat sitame pu ajoine si neli abang mathalo, YouTube ingpudunlo. Neli 2024 aningkan la February achiklo si neli YouTube kangpudun. YouTube ingpudunlo. Kecheng mati di halaso thang achinilo, video ta pu enlo, upload lo, lapulo views ta dolo avelo 100, 200, lapu-an anvetlo, halaso ke kecheng lang madu ta nangchini abang ave. Lapen video ta selam thekthe ke edit nangji kosonlo ne, ka-upload nangji pu ma pu upload are cholo. Ase kepi nangji, color hai kepene nangji, ke-edit nangji, lahai ajat ta thekthe penang halaso ahut. Sitame ne try dunlo. Cheng pangcheng ham he pute ajat asai ta thekthe mati di. Pangcheng ham nangji mate klembom klembom ining ta hangpik nangji. Kalima kalang don marli. Neli ba neli ning ta hangpik. Halaso ahut pen ta neli ning hangpik mane, kopi ahut si ajat a-moment ahut ajat ahut sitame mane phone along hedi son ke chibi nening hang-o memory aphan. Lason, lasi neli abang ma, lason neli ning hang-o ma hedi. Pini keklem, patumi keklem, penap keklem, lahai hui. Koson kopi konat ma kedam, lahai ta neli. Lason ke-capture nening hang-o, kachibirti nening hang-o. Ke lahai hui. A-videos alam arjan kelang mepikpik lapu kali le hesame neliphan kelang mepik asonlo. Mane halaso ahut a-moment, halaso apor ahut, halaso arni ahut pu lason kachibi hai hui. Apot mo aphi kachelang hai ning sampik, ning arongpik, memory aphan pu ajat neli he. Amat lason ta nening hang amatsi video enselet le pik. Nahok le dam setame ma lapu enbompo. Kecheng ke thekthelo de. Lapusi neli upload dunbom, upload dunbomlo. Anparke 2024 di, 2024 February si neli kangpu. Anke non ke ko-anlo jo, non ha monetize ke September anlo. Ko-anlo ke chiklo jon ko-anlo, chiklo jon pho ne, chiklo jon therok ne la-an nanglo. February, mati di March, April, May, June, July, August, September an jo 7 months lo. 7 months pensi ke ne channel bana monetize lo. Nanglitum akanghon, nanglitum nangcherap nangchetodun, nanglitum nang support dun ajoine lo. Neli ahok neli chepaduk det te un-e, sitame neli chepaduk chot ta nanglitum nangsi nanghondunde, nangcherapdunde, nangchetodunde pulo tangte, jong heli chepaduk ta sangkokpo. Sitame non ke neli kechepaduk alongsi nanglitum ta nangcherap nangchetodun ajoine si pini abangke nanglitum sita nangliso ingjir Karbipi mate chinghon seroi Karbi tangte Karbi chinghon nangji pu ajoine pensi nanglitum nangkerapdunlo, nangchetodunlo. Nanglitum aphan ning kangsamjut en-e pen akardom nangpajirlo kadokave aphan ta nanglitum neliphan nangching. Lapuson thakthak si ilitum Karbi akhei atum sitame bangphutin abangphitin aphan sitame lapu cherapdun nangji, chetodun nangji, cherap hurhur cheto hurhur te ajat asai ta success unlo. Kalima kalang don marli atum de. Anparke neli pudunlo, videos upload bom, upload bomlo ke non ba monetize chitlo. Neliphan Google along nangkele nang channel monetize etlo pu la Google along nangkele a message kelong pen thu ke ning karong thu chekhang eten lo lasi neli lamarjan selam phitlo nanglitum aphan. Neli labangso a message kelong pen neli nanglitum aphan screen along nangpaklangpo. Koso a message nangkele si ning karong nai ma neli nanglitum aphan la screen along nangpaklangpo de. Ning arongpik anglo. Lapen kala, ilitum chini kadokave ta di YouTube along ke isi, YouTube along ke Facebook along ason kalidet. Facebook along ke lason aningkan, la-an aningkan pen mate la-an achiklo pen jongsi pa monetize un-e pulo tangte la mo chirui lapji pu lahai hadak ke hot he. Lason theklongle sitame YouTube along ke lason do. Ningkan isi mane 365 days le keparlo pulo tangte la non kelongtang an monetize la ningkan isi angbong le pa monetize dun un-e pulo tangte kelongtang a watch time ta chirui lapji pu. Ke la ta kaphere so dokok di. Subscriber abangke non abangke 500 ta chok. Sitame watch time abangke 500 subscriber kelong along abangke 3000 watch time levek nangji. 1000 subscriber kelong along abangke 4000 watch time levek nangji. 4000 watch time paleji aphan ke views jongsi ave pulote sungpik khang ja. Views nani 100, 200, 300 vet along ke pale masi un-e. Anparke laso kaphere do. Ning non ke chiklo jon pho therok anlo jo, ningkan isi aphan ke alom ta nangnelo. Watch time le un-elo bon pu kaphere so do halaso ahut. Halaso ahut subscriber abangke 500K plus etlo. Sitame watch time abangke ko-anlo so 1500 ne something lang si doverlo. Hala views kavedetlo mati di. Views dolo pulo tangte watch time kelepo. Kelang abang si do nangji mati di. Anparke mathapik pherepiklo. Ningkan isi chokdetlo pulo tangte la non kelongtang an 1500 punoi, 1000 punoi, 2000 punoi watch time kelongtang an ta ningkan isi choklo te chirui lapo. Ko puthot pangcheng tu subscriber abangke chirui rele, sitame watch time abangke chirui jui titi la. YouTube atum a rules dokok. Amat la kaphere so dokok. Sitame mathapik anlo halaso ahut sitame neli ba sangse. Ajat no neli ning chirot kut anlo. Ajat no neli pa monetize dekpo ningkan isi lele ang ko. Man, ningkan isi kechok ahut an sitame ajat abang pa monetize po. Monetize te pulo tangte neli ke tangka kevang tovar ke avelo, kaprek asai choklemdunji aphan ta un-e. Neli la delivery kong-ir kelong ahut ta normal kalidet. Cesarean pinak amat kam pile choklemdun krum krum nang pu ta un-e. Chematha nangkok doctor atum nangkipu. Chere nangji pu amat, chere nangji pulote ili ta chere nangkok. Amatsi neli school le than unji, neli sopo bi-o lang katekangji ta ning chereng no dak chijinso do. Nahok pon koson kopi pen akeheno asai kali, akeme asai pen neli hem asor aphan neli cherapdun longvek nangji. Parpandun lok an kelong nangji. Inutvet ke kirsan un-e pu alam lo. Chijinso duklo, neli hem asor aphan, ison lo ma, ison lo ma, ison lo ma. Neli jongsi Facebook along pen mantune asap o, YouTube along pen mantune asap olo pulo tangte neli hem asor ta chethe vang me muchotpo. Ko nane ingti vet, nane biri kethe, nane menthu jonbak, nane han parvo parva pengbak lapu kelongdunpo, mate methang sabun changthu aphan kelongdunpo, mate neli sopo aphan sitame nane him eplangbak, apen achoi epakbak hai ke ahut adak bai nam pidun longpo. La-an le karchakdun ta karchakpo. Pini ne palongpikji puke ning hanglo sitame la-an keledunde pusitame asap sap kevangpo. Pu lapu ning kethe pensi neli YouTube kachongpudunlo, lasi nanglitum sitame chongpudun tame lapen cherapvek nangji, chetovek nangji, Karbi jan pulo tangte ilitum chinghon seroi nangji, chijinso seroi nangji, kacherap kacheto abangke nangsot cherap chetolo pute ajat asai ta un. Kalima kalang don marlitum di, lasi nanglitum aphan puthot ning aklong pen ning kangsam kardom pajir-iklo kadokave aphanta. Lasi kardom de kadokave aphanta, neliphan lapuson la-an sose, neli prang along sitame la-an sose nanglitum nangkanghondun thuji, kanghon nangkepidun thuji, nang-support dun thuji, an sose neliphan nangchetodun thuji, nangcherapdun thuji aphansi nanglitum aphan puthot choningri thulo. Lasi kadokave ta dumi thakme, puthot lamarjan along le chetong thunang. Pini lamarjan ke daksi neli rip-ik chekpo, kardom.